May kayo mo tinabaw. Istorbo kayo ti pa naturong may. Ay na, Borsyaw, nangaton deenet. Mulmulagatan na kan. Ngam nakanganga ka pala nga matmaturaw. Kita pa ayan no nakangangaak. Tila madmadlaw yung may. Pati init pagaburidwan nyo. Kabaybayan nyo ang umataw. Na, Bumabantaw. agad, kastamon, ngaging nga lumakay ka, Borsyaw. Sadot kalaka na yunan. Anya kumangay. Ay na, Borsyoya. Apay di mo mo tayo pagsasaw. Ako na. Tay sadot, anak ka nga. Urag todo iti kwarta. Dinto po los makaala. Anya? Ket ita, adtoy ti sabali pa pakasaritaan na naadaw iti pagsasao ako nana. Tay tao ang managpuntot, nalaka ang mayabot. Tampok ditoy programa tayo. Kastala tibiyag! Dulpo, lakay. Nakitam ka di day tay... Awan! Heh, san asyak ti pagdamagam? Awan nakita! Ay, unay ka mo Dulpo. Diyak pala nalpas tay damdamagak, agungot ka man adagusan. Makaring-ring kamot nga main, Rita! Ingayay! Hada pang panunutag! Sige nga, Rod. Ay, huwag gayam. Nakaluto kan? Agaw kan? Mabisina kan? Sige. Mabiit lang nga, Rod, lakay. Hoy! Lalagoy tinatag! Masinag ka man! Ay, uwan tata. Anyat gatangan nyo, anatan? Sana ka gumatang itinatangalakom. Inton maminsan, di ka agpakalaing nga magmagna diti solar ka, ah? Ha? Ni, dalan mo't dito'y tata. Wen! Dalan no dalan! Ngam solar ko pa ilang ditoy. At dakar bangak amang iparit iti asino man amag na ditoy. Ah? Ay, kastaya tata? Katwain, iso nga amom taon no maminsan, ha? Ay, uwan tata. Sige. Shoo! Huh! Shoo! Woo! Ay, sinalbag mo dagita manok. Akin manok aya ka dagita. Shoo! Shoo! Huh! Paiman tapalapalan kayo laeng iti pinalsegam. Ay, saw! Ay, di mo matpalabalan na kita manok ko, pari Dulpo. Nay, si kamad gayam ti akin manok ka dagita. Isumat lang awan sursuro da, ta si kamad gayam ti amo da. Ay, pasensyakan, pare, Hanggang umay damat lang makikaaruba. Saan damat asimrak iti balayo? Na. Dito yung matla paraangan nyo ti mayanda. Ay, uri pa'y! Tasular kulat ta day taoy. Nasaysaya at siguro no aladam laangan ti solar mo. Tapno awan ti makastrak. Na! Ape adiktaran na ngay. Asino ka amang dikdiktar kanyak, ha? Andang? Ha? Si kaya ti mang pakpakan kanyak, Sige, pare. Panawan ka pa'y. Oy, Dulpo. Dulpo, agriin ka. Hoy! Abe, ay, isturbo ka mo diti, panaturog rita. Agur-urok ka. Nagpigsa. Katman ano ko man, aguro ka! Na, Baybayan nagkadilatan! sa anak nga rin ang makaturog, no? Dagur-urok ka kaabay ko. Na, ay, siyak matante sana makaturog kita. Tayo nistorbo mo ti panaturog ka. Ha? Eh, sinalpag kiti kastoy abiyag. Ay, nagsimbang ti panaturog ko nga ministorbo na kitain. Ayan niya ka magtanarita. Pasensya kan, Ala, ituloy mo ti maturog. Sana nga rodan na makaturog. Alakat husto nga rodan, Di ka ungat nga ungat, tama di ti kasta. Kan maysa, rabi iuna yun. Kababain ka dagiti karuba ang makangagkan ka. Ay, kat kastala ti biyag Kan awan bibiyang kau katagita karuba, ta saan nga isuta timang pakpakan kanyak. Ure agriya wag agpatpatdag, awan marami idanda. Ni, nanang, da kayo matgayam. Sumrat kayo Agyaman anak ko. Umayak man pa'y lagpalabas iti oras diti balayo. Ay, katuan Apag iso, madamati pa naglutok. Dito'y kayunton amangal daw.
ni tatangay. Pinanawak ija balay, agpupungtot. Manan? Unget nga unget di amayo. Basit la kang malik, umanayon apang bugbog kawan na kanya. Ay, unay lakit din ayan ni tatang. Lakayan, ngam isulat ta ti ugali na. Naunget latta. Ay, wen nga rod Nairuamak matkit din itikas din nga ugali na anak ko. Ngam no maminsan, maumaakmat nga rod, takas la maibusmot ton ti pasensyak no kwa. Ala, baybayan yun nanang. Di yun tutupan no kas di nga agong unget. Tapno saan kayo nga agapa. Kasta talaga ti ar-aramidak, anak ko. Husto la ang tararamidan nyo, nanang. Ala, umay kayo dito'y balay ko no kas di nga agong unget ni tatang. Senyor, idendinandak ta senyorak. Ni, senyor ka na o. Dumedin kayon di tauna. Ay awan pa'y sursuro yung matatataw. No amoyo a senyor ti sumungad, dumenden kayon adagaos. Excuse me. Ay, unay. Daytoy tibayad ko. May sa senyor nita. Senyor! Ay awan pa'y urbanidad yung atataw. Sa baling aminin ka ti panahon ita. Ay nagbabastos ti tattao itan. Sana kasi idi panahon may. Nagdadayaw kung nagre-respeto na iti tattao iday. Ay, Senyor Akmat, ngam sa anak anaungag. Nay. Apay ngay. Kurang dito ya. Senyorak kunak. Apay, di mo makita si ka-driver. Di ka makawawat. Senyor J20 kunak. Kurang to isuklik. Ay, pasensya kan tata ato yun ti sukliyaw. Ay sinalbag ka may. Saan mo abagay tagbalin na driver ta di ka makawawat? Ha? Senyor kunak langaro din. Ay, excuse me. Mabalin, apakidandan nyo laang ang ti Senyor akas kanya. Ay, di nagpagdendanain. Imon una ang ngamitisi ka. Kin agpada talaang a senyor. Ha? Ay, ngam masenyor ak ngam itisi ka. Angam sige. Ay, Excuse me, ngaram taon mo na. Anya ka mo ta? Agbadag ka pa'y matitisa ka. Ay, di mo kitain mo ti pagpagdam. Ay, pasensya kan. Suray jak nakita. At mumlang arodin anak ka tsinelas at ba't kampay lang ti sagak. Ay muleng-leng ka. Ay, suray! Gusto tata, yung pagsasawa ni Ina. Kasi mat. Ay awan bibiyang mo. Abay, sikat timang pakpakan kanyak. Tako namlan asino ka mang balbalag kanyak. Relax tata. Ay sinalbag ka giti. Abay, asino kaya? Anyat ikarkarin mo, Abay, di na ka mo, Nabagbag na agagmat lang ang sika. Awan ni karkarit ko tata. Nasayata mo. Namlan asino kayo agsasaw. Awan magkaya may karkarit yaw. Fidel, insan. Nakarwarkan iti pagbaludan? Awan insan. Umayak man pa'y makipagna dito'y balayo. Diyak pa'y laagawid ijay lugar mi. Taado pa'y dagiti manggulgura kanyak ijay. Gapo iti krimen anak aramid ko. Oo, sige, insan. Sumrak ka. Ay naimbag man, nakarwarkan. Awan insan. Naikanak iti parol. Ay, nasayat, ano kasta? O sige. Agnaed ka lang dito'y balay, insan. Dulpo, ada ibagak. Ibaga mo, no niya dayta. Magaturturo ka gawin. Ikataman ti naman nagpumpungkot mo sika. Maditikas talakay. Di ka pa'y umisam apulos. Basit la abanag, agungat ka la adago. Ay, kat kasta lang tibiyag Normal lang iti tao tagpungtot. Nga madimot no kanayon lakay. Ada pagsasao ako nana, tay tao ama nagpungtot, nalaka amayabaw. Ay, agtala ka man! Agpakalain ka man ako nakaon. Kung namlan siguro ka man na namang bagbaga kanya ka. Kat awan mo't mate, ngararamidag. Nalagip ko lang amin day ta pagsasao. Amangan ko. Ay, maturog takitin! Tila malaglagip mo. Awan ka iskan na tayo. Anya tala ko mading. Ay, turon, lumpia kanda dumapay, manong. Ne, nagadayo mo ti umay mo paglakwanan.
Uwan atayin sarada mo, tantay dahalan nga agturong iti kabangi iba nga barangay manong. Ha? Nilakay puldo ka de. Uwan manong. Talagamot day jay alakay Uwan nga raw, naguyong alakay. Basit la makita na bugkawan na kanadagos. May babain ka iti husto. Ure ado ti tao, bugbugkawan na kanukwa. Wen, nakitak mo't kit din day ta agalad na. Sige nga ron manong, labasan ka pa. Inakaglakaw. Basuram daytoy. Imbasuram iti paraangak. Ay saan? Saan ko abasura dayta? Paridulpo. Na. Asino kumanga iti mangikabil iti paraangak? Ket si kamot lati bastos akarubak. Saan ko nga rod ako kwa dayta, pare? Alam dayta, basuram dayta kunak lang aruday. Ay, saan ko nga rod ako kwa? Na, loko ka na. Ala, alam na tan insan, tapnawan ng tirivi. Hoy, bagbagaam to'y kasinsin mo si kalalaki. Taad da bastos na. Ala, pasinsyahan yun. Sige, alaan min day ta basura, ng oray saan mo't nagtaod ka na kami. Na, aglibak kayo pa lang. Ala insan, sumurakan dito balay. Wan insan. Na, awan pa ba inyo akaruba? Sige tata, pasensya kayon. Kalma ka malaan. Kasano ko magagkalmaak no kastamot ti aramid ti karubak? Alaman! Awan kiti turbanidad yung karuba! Ha! Talaga kiti awan sursuro ti pamilya day tangadang. Awan urbanidad yung agkakapagyan. Ha! Di nagkwilyon. Ayop ka! Mapunpunuanak kan alakay Batan lang ayop ka! Punlo ba? Awan urbanidad yung! Kasta gaya ma. Anay ko? Idi pa'y lapas pasensyahan ka. Maglablabas kan alaklakayan. Ito'y pa'y. Gusto na siya na. Gusto na. Anay ka. Anyat na sakit, Dulpo. Nagsakit amin na pasat magbagay. Binugbog nagtawanan bay na lalaki. Hidarom ko tawanan bay na. Nakisarita kanyak ti kasinsin ni Andang. Nagdarum ka. Sangwon nakakano. Talaga nga hidarom ka. Dandan hiyak na tayo ka po itinaramid na. Daytan, ti ibagbagakken kalakay. Madingamin ti managpongpong to. Tapakaisagmakam dayta. Kitaam ti napasamakken ka. Basit labanag, umdasan na pagpupudutam. Anya nga ita. Rita, bakit? Kitaam ti langam. Limtag aminan apasat ti rupam. Huwag nga raw. Ay, kurano patayan na kung na dyan lalaki. Ita, maamiris mo ti kanayon ko nga ibagaken ka, Dulpo. At ay tao ama nagpungtot, nalaka amayabot. Huwag bakit? Isong agbalbaliw ka kuman. Ikatuman nga minti kasta nga ugalim. Makigayam kakitde, sana kasta. Ikarigatak, agbaliw bakit? Ikarig, anay. Ditan kagayem ti naggibusan ti pakasaritaan ana adaw iti pagsasao ako nana. Tay tao ama nagpungtot, nalaka amayabot. Tampok ditoy programa tayo. Kastala ti biag! Insurat ken iti direksyon ni Jenna Almoite Diaz. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DCWT 540 ken daytoy nga istasyon. Kastala ti biag! Agyaman kami iting kay panagdingeg.